linportans. E apre 3 an de konba, lane dernier, dan Biro Internasional di Travay, mo pe dir lane dernier, set ane si, dan kad santener di Biro Internasional di Travay, inn adopte enn konvansion ki apel la Konvansion di BIT nimero 190, ki zisteman koz pou eliminasion violans dan travay kont fam e kont bann dimoun an zeneral. Donk, me kan enn tel konvansion finn aksepte o nivo internasional, pou ki bann gouvernman respekte li, ena enn kiksoz inportan ki bizin arive, se ki bizin ki sak pei, zot bizin ratifie lakonvansion. Me mintnan ki sa inn fini vinn enn realite, li pou inportan ki Moris, parey kouma bann pei o mond, zot ratifie sa konvansion la. Donk, sa se pou sa azordi, nou pe fer sa aksion la, ki rapel le minis Callichurn, osi bien ki le gouvernman, ki li inportan sa konvansion la ratifie o pli vit. Parski boukou fam pe pas mizer dan travay, e si nou ratifie sa o pli vit, ek nou amann sertenn seksion lalwa, seksion 115, seksion 114 di Work